Bien-aimés de Dieu, Carissimi di Dio, nous rendons grâce au Seigneur. diamo grazie al Signore. Vraiment, en cet instant, Veramente in questo istante, que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soit avec vous. che la grazia del nostro Signore Gesù Cristo sia con voi. La Bible déclare La Bibbia dichiara dans Psaume 119, in Salmi au 119, verset 72, al versetto 72, Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche la legge della tua bocca per me vale più que 1000 objets d'or et d'argent. di migliaia di monete d'oro e d'argento. Donc la parole de Dieu est très importante pour ta vie et pour ma vie. Quindi la parola di Dio è molto importante per la tua vita e per la mia di vita. Le thème de ce message, Il tema di questo messaggio la bonté de l'Éternel est grande pour toi. è la bontà dell'Eterno è grande per te. Prions le Seigneur. Preghiamo il Signore. Nous bénissons ton nom, Dieu Tout-Puissant. Benediciamo il tuo nome di onnipotente. Merci pour ta grâce Grazie per la tua grazia et ta bonté e la tua bontà pour nous ce matin. per noi questa mattina. Bénis mon frère, ma soeur. Benedici mio fratello, mia sorella. Bénis quiconque écoute ta parole, Seigneur. Benedici chiunque ascolti la tua parola, Et que ta Signore. E bénédiction che la tua soit benedizione son partage. sia la sua Et que condivisione. le E Saint-Esprit che lo Spirito nous Santo ouvre l'intelligence ci apra pour l'intelligenza comprendre le merveille de ta parole. per capire le meraviglie della tua parola. Au nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Gloria al Signore. La bonté de l'Éternel est grande pour toi. La bontà dell'Eterno è grande per te. Vous savez, la bonté, c'est quoi? Sai che cos'è la bontà? La bonté est définie comme étant les bonnes intentions La bontà è definita come le buone intenzioni ou les bonnes dispositions o le buone disposizioni favorables envers quelqu'un. in favore di qualcuno. Donc, Quindi, dans ce in monde questo mondo où nous vivons au milieu d'une génération corrompue. viviamo in mezzo a una generazione corrotta. Nous vivons dans un monde où les forces des ténèbres dominent. Viviamo in un mondo dove le forze delle tenebre dominano. Dans un monde où les valeurs spirituelles sont renversées. In un mondo dove i valori spirituali sono rovesciati. Nous vivons dans un monde Viviamo in un mondo où chacun vit pour soi. dove ognuno vive per se stesso. Personne ne cherche l'intérêt des autres. Nessuno cerca l'interesse degli Il y a altri. l'injustice, C'è l'ingiustizia, l'égoïsme. l'egoismo. Personne Nessuno ne cherche à t'aider, cerca di aiutarti à faire du bien dans ta vie. a fare del bene nella tua vita. Et c'est pourquoi, Ed ecco perché dans cette injustice qui est dans ce monde, in questa ingiustizia che è in questo mondo, dans cette oppression que nous vivons dans ce in monde, questa oppressione che viviamo in questo mondo, dans la peur, nella paura, les temps mauvais i tempi cattivi que nous vivons dans ce che monde, viviamo in questo mondo, toi et moi, tu e Dio nous avons besoin abbiamo bisogno d'une personne di una persona qui sera bon pour toi et pour moi. che sia buono per te e per me. Une personne Una persona qui peut nous accorder sa bonté. che ci può accordare la sua bontà. Et cette E personne-là, questa persona c'est le Dieu Tout-Puissant. è il Dio Onnipotente, C'est l'Éternel, è l'Eterno, le Saint il d'Israël, Santo di Israele, qui t'aime, che ti qui ama, aime ta femme, che ama tua moglie, tes i enfants, tuoi figli, ton mari, tuo marito, ta maison, la tua casa, ta famille. la tua famiglia, Il veut du bien pour toi. e vuole del bene per te. Alors c'est Dieu, Allora questo Dio, seulement lui, il est bon. soltanto Lui è buono. Et c'est Dieu E questo est Dio révélé è rivelato dans la personne de Jésus-Christ, nella persona di Gesù notre Cristo, Seigneur, nostro Signore notre e il Sauveur. nostro Salvatore. Lui qui a vaincu la mort. Lui che ha vinto la morte, Il est ressuscité d'entre les è morts. risorto dai morti. Il est notre Seigneur et notre Sauveur. Lui è il nostro Signore e il nostro Salvatore. Dieu l'a établi comme le juge des vivants et des morts. Dio l'ha stabilito come il giudice dei viventi e dei morti. Jésus-Christ, le juste. Gesù Cristo è il giusto, Il est l'admirable conseiller, è l'amirevole consigliere, le prince de il paix, principe di le pace, chef suprême de il l'Église. capo supremo della Chiesa. Il est bon Lui è buono et sa bonté dure pour e toujours. la sua bontà dura per sempre. Comme nous avons compris Come abbiamo appena capito, que la bonté, che la bontà ce sont les intentions ou les dispositions sono intenzioni o disposizioni favorables favorevoli vers quelqu'un. verso qualcuno. Donc le Dieu Tout-Puissant Quindi il Dio Onnipotente a des intentions bonnes pour ha toi. delle intenzioni buone per te. Dieu a de bonnes dispositions Dio ha delle buone disposizioni pour ta vie per la tua parce vita, qu'il t'aime perché ti ama et son amour est grand pour e toi. il suo amore è grande per te. Même si les personnes
Anche se le persone de ce di monde questo ne mondo t'aiment pas. non ti amano, Ils te combattent. ti combattono, Ils sont jaloux de toi. sono gelosi di te, Même si les personnes de ce monde anche se le persone di questo mondo t'abandonnent, ti abbandonano, mais Dieu te dit, ma Dio ti dice quand les montagnes vont tomber, che quando cadranno le montagne, quand les collines vont tomber, quando cadranno le colline, mon amour pour il toi mio amore per ne te tombera jamais. non cadrà mai. Dit l'Éternel ton Dieu. Così dice l'Eterno il tuo Alors, Dio. Dieu Tout-Puissant, Allora Dio l'Onnipotente, ses intentions, le sue intenzioni c'est te donner la prospérité. sono di darti la prosperità. Nous nous souvenons, E ci ricordiamo, la Bible dit, la Bibbia dice, je souhaite que tu prospères à tous égards io spero che tu possa prosperare in ogni cosa et que tu sois en bonne e che santé, tu sia in buona comme salute, prospère l'état de ton come âme. prospera lo stato della tua La anima. prospérité véritable vient de la part de La l'Éternel. prosperità vera viene dalla parte dell'Eterno. L'Éternel L'Eterno a les intentions ha delle de intenzioni te faire du bien di farti del bene pour que tu vives affinché tu viva dans ton existence ici sur la terre. nella tua esistenza qua sulla terra. Dieu a de bonnes dispositions Dio ha delle buone de disposizioni te faire du bien del farti del bene afin que tu vives. affinché tu viva. La main de l'Éternel La mano te dell'Eterno viendra en aide. ti verrà in aiuto. C'est ça l'intention de Dieu. Questa è l'intenzione di Dio. Dieu n'est pas injuste. Dio non è ingiusto, Il n'est pas méchant. non è Mais cattivo, Dieu veut ma Dio ton vuole bonheur. il tuo benessere Il viendra à ton aide. e verrà al tuo aiuto. Parce que toi, tu as choisi les ordonnances de l'Éternel. Perché tu hai scelto gli ordini, i comandamenti dell'Eterno. L'Éternel E l'Eterno te soutiendra ti sosterrà selon sa promesse, secondo la sua promessa, afin que tu sois bien, affinché tu stia bene, afin que tu puisses aller de progrès en progrès, affinché tu vada di progresso in que progresso, tu réussisses dans tes projets, affinché tu possa farcela nei tuoi afin que tu progetti, vives en paix. affinché tu viva in pace Il te soutiendra. e Lui ti sosterrà. Parce que mieux vaut le soutien de Perché l'Éternel meglio è il sostegno que dell'Eterno le soutien des che hommes. il sostegno degli uomini. Les hommes peuvent se Gli fatiguer, uomini possono stancarsi mais poi, Dieu ma Tout-Puissant Dio ne se Onnipotente fatiguera non pas si stancherà de te mai di soutenir sostenerti dans ton projet de nel mariage. tuo progetto di matrimonio. Il te soutiendra Ti sosterrà dans tes nei études. tuoi studi. Il te Ti soutiendra sosterrà dans tes voyages. nei tuoi viaggi. Il te Ti soutiendra sosterrà dans ton mariage. nel tuo Il matrimonio. va te Ti soutenir sosterrà dans le combat nel que tu peux vivre dans combattimento ta che vie. tu puoi vivere nella tua Dieu va vita. te soutenir. Dio ti sosterrà. Oh, gloire au Seigneur. Gloria al Signore. Ta postérité La tua discendenza sera puissante sur la terre. sarà potente sulla terra. Voilà l'intention de Dieu pour toi. Ecco l'intenzione di Dio per Ça, te. c'est sa bonté pour toi. Questa è la sua bontà per te. Ta postérité. La tua la posterità, Bible dit- discendenza. Dice la Bibbia, Grande sera la postérité de tes enfants. grande sarà la discendenza dei tuoi figli. Alléluia. Amen. Grande sera Grande la prospérité. sarà la discendenza, La prospérité la prosperità de tes enfants. dei tuoi figli. Ainsi, Dieu E se Dio, a comme intention pour ta e famille. questa è l'intenzione che Dio ha Même per la quand tua tu ne seras famiglia. pas là, Anche quando tu non ci sarai più, tes enfants ne manqueront de i rien. tuoi figli non mancheranno di Dieu les nulla. soutiendra Dio li parce sosterrà qu'il se souviendra de toi, perché Lui si ricorderà de di ce que te, tu fais pour di lui, ciò che tu fai per Lui, de la sueur del sudore que tu fais couler pour son che nom. tu fai cadere per il suo nome. L'Éternel L'Eterno se souviendra de toi. si ricorderà di te Il te bénira e ti benedirà en t'accordant la guérison. accordandoti la guarigione. Es-tu malade? Sei malato? Ta santé te tourmente? Ti tormenta la salute? La Bible déclare, Dichiara la Bibbia, par ses meurtrissures, tramite le sue ferite, nous avons été noi guéris. siamo stati guariti. Au nom de Nel Jésus-Christ, nome di Gesù Cristo. tu peux répondre Puoi rispondere en disant, dicendo Amen, Amen, je reçois lo ricevo avec effet immédiat. con un effetto immediato. Si tu es malade, Se sei malato, Dieu te guérit. Dio ti guarisce. Maintenant où tu écoutes cette parole, Ora che ascolti questa parola, je ne sais pas de quelle maladie tu non souffres, so di quale malattia tu mais soffra, Dieu Tout-Puissant, ma Dio il s'appelle l'Onnipotente, Jéhovah che Rapha. si chiama Geova Rafa, Il est le Dieu qui nous Lui guérit. è il Dio che ci guarisce. La Bible E la déclare, Bibbia dichiara, Christ Cristo a porté nos souffrances sur la ha croix. portato le nostre sofferenze sulla Au croce. nom de E Jésus-Christ, nel nome di Gesù je Cristo, proclame io la proclamo guérison dans ta vie. la guarigione nella tua vita. Reçois la guérison Ricevi la et que le guarigione. Dieu Tout-Puissant Che il Dio Onnipotente te touche ti tocchi et qu'il te e che guérisse. ti guarisca. Au nom du Seigneur Nel Jésus-Christ. nome del Signore Gesù Et que ce Cristo. mal-là E che quel male puisse quitter ton corps. possa lasciare il tuo Au nom corpo de Jésus-Christ. nel nome di Gesù Cristo. Dieu te bénira Dio ti benedirà en t'accordant accordandoti ses faveurs. i suoi favori. Devant l'oppression, Davanti all'oppressione, Dieu viendra pour te délivrer. Dio verrà a liberarti, Délivrer ta a maison. liberare la tua casa.
Dieu viendra Dio verrà pour te délivrer per de liberarti l'oppression démoniaque. dall'oppressione Dieu va demoniaca. te donner la Dio victoire ti darà la vittoria devant tes ennemis. davanti ai tuoi nemici. Au nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Dieu Cristo. est bon. Dio è buono. Seulement lui, il peut accorder à toi ceci. E solo Lui ti può accordare tutto questo. C'est pourquoi sa parole Ecco perché la sua parola déclare ceci dichiara così. dans le livre de Lamentation. Nel libro di Lamentazioni. Écoutez ce que sa parole déclare. Senti ciò che dichiara la sua parola. Oh, gloire au Seigneur. Gloria al Signore. Nous sommes Siamo dans le livre de Lamentation, nel libro di Lamentazioni, au chapitre 3, capitolo 3, au verset 22. versetto 22. Écoute ce que la parole de Dieu dit. Senti ciò che dice la parola di Dio. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ecco, le bontà dell'Eterno non sono ancora finite. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Le sue compassioni non sono esaurite, Elles se renouvellent chaque matin. ma si rinnovano ogni mattina. Oh, que ta fidélité est grande. Grande è la tua fedeltà. L'Éternel est mon partage, L'Eterno è la mia parte, dit mon âme. dice la mia C'est anima. pourquoi je veux espérer en lui. Ecco perché io spererò in Lui. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui. Il Signore è buono Alléluia. con quelli che sperano in Lui, Pour l'âme qui le cherche, con chi lo cerca. il est bon È bene d'attendre en aspettare silence le secours de in l'Éternel. silenzio la salvezza del Signore. Alléluia. Amen. Ses bontés Le sue bontà ne sont pas finies. non sono esaurite. Que le Seigneur Che il puisse Signore multiplier possa moltiplicare sa bonté dans ta la vie. sua bontà nella tua vita. Bien-aimé de Dieu, Carissimi di Dio, l'Éternel l'Eterno te donnera ti darà ce que ton cœur ciò désire. che il tuo cuore desidera. Tu désires le travail, Desideri di lavorare, un voyage, di viaggiare, un di mariage. un matrimonio. Tu désires prospérer dans tes études, Desideri prosperare nei tuoi studi, la bénédiction de tes enfants, le benedizioni dei tuoi figli, la prospérité dans ton ministère. prosperità nel tuo ministero. Dieu est bon. Dio è Il va buono te e l'accorder. te lo accorderà. Parce que tu as droit Perché tu hai de diritto vivre les bontés de di l'Éternel, vivere le bontà dell'Eterno, de jouir des compassions du di Seigneur. gioire delle compassioni dell'Eterno. Qui peut faire cela pour toi? Chi può fare quello Il n'y a per que te? le Dieu Tout-Puissant Soltanto il Dio qui t'a créé à son onnipotente image, à sa che ressemblance. ti ha creato a sua immagine e somiglianza. Christ a souffert sur la croix Cristo ha sofferto sulla croce afin que toi, affinché tu tu puisses jouir potessi de gioire la bonté de della l'Éternel. bontà dell'Eterno. Gloire au Seigneur. Gloria al Signore. L'Éternel fera remonter ton âme du séjour des morts. L'Eterno farà risalire la tua anima dal soggiorno dei morti. Combien de combats spirituels Quanti combattimenti tu es en train de spirituali vivre? stai vivendo? Dieu peut remonter ton âme Dio può far risalire la tua anima du séjour des morts dal soggiorno dei dans morti. le nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. L'Éternel te conduira, L'Eterno ti condurrà, il te dirigera ti guiderà pour que tu vives affinché tu viva tes destinées il tuo destino pleinement. pienamente. Parce que tes destinées Perché il tuo destino, sont dans les mains du i Seigneur. tuoi destini sono nelle mani del Signore. La Bible dit La Bibbia dice dans Psaume in Salmi, au chapitre 31, capitolo 31, verset 16. versetto 16. Écoute la parole du Seigneur. Senti la parola del Signore. Oh, gloire au Seigneur. Gloria al Signore. Psaume 31, verset 16. Salmi 31, versetto 16. Fais luire ta face sur ton serviteur. Fai risplendere sul tuo servo la luce del tuo volto. Sauve-moi par ta grâce. Salvami per la tua benevolenza. Au verset 16, Nel versetto 16, mes destinées sont dans ta main. nel versetto 16 dice: I miei destini sono nelle tue mani. Délivre-moi Liberami de mes ennemis et de mes persécuteurs. dai miei nemici e dai miei persecutori. Tes destinées, I tuoi destini, non ta destinée, non il tuo mais destino, tes destinées. ma i tuoi destini. i Oh, tuoi tu es giorni. destiné à la gloire Tu sei destinato alla gloria dans ce monde in ici. questo mondo Tu qua. es destiné Sei destinato à aller de progrès en ad progrès. andare di progresso in progresso. Tu es Sei destiné destinato à avoir un ministère puissant ad avere un ministero potente au travers lequel beaucoup de âmes seront sauvées. tramite il quale molte anime saranno salvate. Tu es destiné Sei à destinato être élevé dans la gloire. ad essere innalzato nella gloria. Tu es Sei destiné destinato à faire la différence. a fare la differenza. Parce que Dieu a dit, perché Dio ha detto, vous verrez la différence voi vedrete la differenza entre ceux qui me servent tra chi mi serve et ceux qui ne me servent e pas. chi non mi serve. Tu es destiné E tu sei à faire un destinato bon mariage. a fare un buon matrimonio. Tu es Sei destiné destinato à vivre dans la joie et dans la paix. a vivere nella gioia e nella pace. Tu es Sei destiné destinato au succès, al successo, à la victoire, alla au vittoria, triomphe. al trionfo. Tu es Sei destiné destinato alla joie. alla gioia. Gloire au Seigneur. Gloria al
Signore. Tu es Sei destiné destinato à la vie alla éternelle. vita eterna. Gloire soit rendue au Seigneur. Gloria sia reso al Signore. L'Éternel hein, L'Eterno veut te rendre heureux vuole renderti felice, car tu cherches en lui ton refuge. poiché tu cerchi in Lui il tuo rifugio. Voilà les intentions, Ecco le les intenzioni, bonnes dispositions le buone que disposizioni Dieu a che Dio ha envers toi. verso di te. Dieu est bon. Dio è buono. Et c'est pourquoi, pour conclure, Ecco perché per concludere, dans Psaume 36, in Salmi 36, verset 11, versetto 11, écoute ce que la parole du Seigneur nous senti ciò dit. che dice la parola del Signore. Psaume 36. Salmi 36, Oh, gloire au Seigneur. gloria al Signore. Dieu est bon. Dio è buono, Dieu est vraiment bon. Dio è veramente buono. Gloire soit rendue à Dieu. Gloria sia reso a Dio. Écoute sa parole. Senti la sua parola. Au verset 11. Al versetto 11. Étends ta bonté sur ceux qui te connaissent. Ecco, Signore, al versetto 10 quella italiana. Stendi la tua benevolenza a quelli che ti conoscono Et ta justice sur ceux dont le cœur est droit. e la tua giustizia ai retti di cuore. Que Dieu étende sa bonté. Che Dio stenda la sua bontà. Étendre la bonté, Stendere la bontà qu'est-ce que cela signifie? cosa vuol dire? Étendre la bonté. Stendere la bontà, Si la bonté était comme ça, se la bontà era così, Dieu va l'étendre. Dio lo estende Il va étendre sa e bonté estenderà la sua bontà sur ta vie. sulla tua vita. Dans le nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Je proclame, Io proclamo, lève ta main là où tu es. alza la tua mano là dove tu Reçois sei cette e prière. ricevi questa preghiera. Que le Dieu Tout-Puissant, Che il Dio Onnipotente qui est derrière sa parole pour l'accomplir, è dietro la sua parola per qu'il adempierla, étende sa bonté che estendi la sua bontà sur ta vie, sulla tua vita, sur ta santé, sulla tua salute, sur tes projets, sui tuoi progetti, sur tes voyages, sui tuoi viaggi, sur ton sul ministère, tuo ministero, sur ton mariage, sul tuo matrimonio, sur tes sui enfants, tuoi figli, sur ta maison. sulla tua Je casa. proclame Io proclamo que la bonté de Dieu che la bontà di Dio soit étendue sur sia ton existence. estesa sulla tua esistenza. Au nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù on te Cristo. combattra, Ti combatteranno, on ne te vaincra ma pas, non ti parce que vinceranno. l'Éternel est avec toi. Perché l'Eterno è con te. Sa bonté te La couvre. sua bontà ti copre. Dieu renouvelle sa bonté. E Dio rinnova la sua bontà. Chaque matin quand tu te lèves, Ogni mattina quando ti svegli. Dieu renouvelle ses compassions Dio rinnova le sue compassioni sur ta vie. sulla tua vita. Je Io proclame, proclamo dans ta vie, nella tua vita tu vas vivre tu vivrai le renouvellement il rinnovamento des bontés de delle l'Éternel. bontà dell'Eterno. Car les bontés de Dieu Poiché le bontà di Dio sont immenses. sono immense. Ses bontés sont Le sue éternelles. bontà sono eterne. Ses bontés sont Le sue grandes. bontà sono Au grandi. nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù sois Cristo, béni che tu sia benedetto et que l'Éternel e che l'Eterno puisse donner à toi possa ce que darti ton cœur désire, ciò che il tuo cuore afin que desidera, ta joie affinché la tua soit gioia parfaite. sia perfetta. Au nom de Nel Jésus-Christ, nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Soyez bénis. Siete benedetti. Je suis le pasteur Sono Charles il pastor Carlo du ministère chrétien évangélique del Ministero Cristiano Evangelico international. Internazionale. Christ, lumière du monde. Cristo luce del mondo. Nous sommes sur via Francesco Rismondo, Siamo su via Francesco Rismondo numéro 51/59, dal numero 51/59 à Turin, a Torino, en Italie. in Italia. Dieu vous bénisse grandement. Dio ve ne dica grandemente. Entrez sur YouTube, Entrate su YouTube, vous allez voir nos sigles vedrete la sigla, pour pouvoir entrer vedrete il sito per poter poi entrare, afin de voir les vidéos de messages per poter vedere i video, i qui messaggi vous édifieront che grandement. potranno edificarvi Nous sommes sur grandemente. Facebook, sur Instagram. Siamo anche su Facebook, su Instagram Vraiment, vous serez largement bénis. e veramente sarete largamente benedetti. Au nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.